Lo emang diundang lo? Ikut cerita dulu. Apa? Kata gue siapa yang di sekolah gua kan nggak Ah, miss kalau dia. Ah, nyunatin dia. Kata gua, tapi kok fotonya kayak gua kenal gitu ya. Ah. Besok Udah lama kesini gua nongkrong. Ah, ada dia ketemu. Ada di Ita. Oh, ngundang pas-pas ngundang tadi ya. Lewat sini ya, gua sama anak. Iya. Eh, Besok datang ya, datang apa di atas. Pantesan kemarin ada yang miss call gua kan. Kalau gua nggak ada namanya mah nggak bunyi handphone gua. Canggih dah. Ya gua atur. Iya. Kata gua lah. Tapi kayak mukanya gua kenal ya. Ah. Untung bener. Eh, deh. Jenudin diundang hajatan, undang nyunatin sama Bita, untung. Iya, besok hari Sabtu tanggal 27. Au, pok, pok, pok.